บ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับในคลิปนี้ខ្ញុំនឹងបង្ហាញអំពីរបៀបគូរសរសៃដែកក្នុងកម្មវិធីរីវិស្ត្រាក់ចើពីពំបួនចុចថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងបង្ហាញអំពីរបៀបគូរសរសៃដែកក្នុងជើងតាំងភ្ជាប់ជាមួយនឹងស្ថានតបារបស់ខ្លឹមរបស់យើងចឹងសូមតាមតាមអ្នកនាងចឹងដំបូងឡើយគឺខ្ញុំបានរៀបចំប្លង់រូចជាស្រេចនៅណាប្លង់ ប្លង់មើលពីលើសំដោះប្លង់មើលពីលើមានសិក្សាទី2ហើយនិងសិក្សាទី3នេះគឺដំណាក់សំណាក់លេខ2កន្លែងនេះគឺជាAutoGenerate ទីប្រូក្រាមលេខ3កន្លែងនេះគឺកន្លែងនេះហើយអ្វីដែលខ្ញុំបង្ហាញគឺសិក្សាមួយសិក្សាទី2ឬក៏អាចបញ្ជាក់ថានេះសិក្សា 3 ហ្វៃ3មកបាទ3 3ដើម្បីឲ្យតាមដំណាក់ត្រូវមួយយើងទៅតោះមកនេះ2 2ត្រូវហើយតែនេះមួយមួយអូខេអញ្ចឹងយើងបានរៀបចំប្លង់ហើយហើយមានតែប្លង់មើលពីលើប្លង់សិក្សាតាមរយៈសិក្សាមួយ2 2ហើយនឹងតាមរយៈសិក្សា 3 3អញ្ចឹងបន្តពីការរៀបចំប្លង់ហើយយើងនឹងធ្វើការគូរសរសៃដែកអញ្ចឹងឥឡូវហ្នឹងខ្ញុំនឹងធ្វើការគូរសរសៃដែក ពីបោផៅរបស់យើងមកដល់ពីផៅខែរបស់យើងមុនអញ្ចឹងកន្លែងនេះយើងសិតរួចរាល់ហើយចុះដើម្បីធ្វើការគូរសរសៃដែកបានគឺយើងចូលទៅលើ structure យើងចូលទៅលើ version មកចូលទៅលើ structure ហើយតបទៅយើងចូលទៅក្នុង rebar បាទអញ្ចឹងនៅក្នុង rebar ហ្នឹងគឺវាមាន bar shape របស់យើងច្រើនបើសិនជា shape ទាំងអស់ហ្នឹងវាអត់គ្រប់តម្រូវការរបស់យើងទេយើងអាចបង្កើត template ថ្មី សម្រាប់ បង្កើត bar shape ថ្មី ຈັ່ງໃນក្នុងນີ້ເຈົ້າມີໃຫ້ໃຫ້ປະເພດຊິສອອຍຢູ່ບໍ່ເຈົ້ານະຍັງໃສ່ຕະເລືອດຽມມາໃຫ້ເຊບບໍ່ເຈົ້າຍັງຍໍປ້າຄືຊອຟຕິກມີວ່າຍົ້ມປ້າກຳມະທີຊອຟຕິກຍັງຈຸມນວຍຈຸມນວຍນັ້ນເວມັນຈຸມນວຍຈານເດແຕ່ປະຕາຍລະສາແຕ່ຍັງຈອງບໍ່ຢູ່ຫຼາຍຕິດຕຕູມູນຫຼາຍຍັງຄອບປ້າຈຸມນວຍນັ້ນກຳມະທີ កម្មវិធីអេដវ៉ាន់កុនក្រីតគឺមានលក្ខណៈថាស្រួលគូសលឿនហើយនឹងជេនរ៉េតទៅបានបិណ្ឌបាស្កេតយូលឿនផងចំណែកឲ្យរីវីតវិញក៏វាលឿនដែរមានថាយើងគូសដៃទៅប្រេលឿនបានគូសលឿនស្ពីតលឿនជាងអេដវ៉ាន់ប៉ុន្តែបញ្ហាធំផុតគឺតកតូនជាមួយនឹងបិណ្ឌបាស្កេតយូលរបស់អេដវ៉ាន់របស់រីវីតហ្នឹងដោយសារតែប្រូក្រាមហ្នឹងក៏អត់ទាន់បាន បង្កើតទៅលើ tools ផ្ទាល់របស់រីវិតនឹងទេអញ្ចឹងទៅយើងត្រូវការខ្ចីដៃពីក្រុមហ៊ុនផ្សេងដើម្បីយកមក detail លើវានឹងគឺមានក្រុមហ៊ុនពីរដែលខ្ញុំអាចតាមដានដឹងគឺទី1 Sophistic Sophistic ហ្នឹងគឺគាត់មានextension មួយដែលយើងប្រើសម្រាប់គូសរសៃដៃបូកជាមួយនឹងរីវិតទី2គឺ Revit នឹងជាមួយនឹងក្រាទិកក្រាទិកបានឌីហ្សាញឬក៏ក្រាទិកហ្នឹងចូល website ទៅក្រាទិកទៅយើងអាចមានហើយមានextension ស្រាប់គូសរសៃដែរដូចគ្នាអញ្ចឹងមានពីរក្រុមហ៊ុនធំៗហ្នឹងដែលគាត់កំពុងតែ corporation ជាមួយនឹងជាមួយនឹង Revit ចឹងនៅក្នុងនេះគឺខ្ញុំបានបកខ្ញុំទៅយកSophistic ដោយសារតែSophisticហ្នឹងគឺស្រួលដោយសារតែយើងមាន software ហ្នឹងស្រេចហើយយើងក្រែកប្រើប្រាស់វាបានអញ្ចឹងទៅខ្ញុំដកស្រង់ថាយកប្រូក្រាមហ្នឹងមកជំនួយក្នុងការគូសរសៃដៃដើម្បីបានបិណ្ឌ bar schedule ហើយនឹងប្រើប្រាស់ tool មួយចំនួនហ្នឹងលឿនដូចជាប្រភេទពួក numbering ឬក៏ set bar marks ឬ numbering ជាមួយនឹង assign អាសាញនេះគឺវាមានតួនាទីសម្រាប់អាសាញមានថាត្រូវវិញវាទលំទលាយគូសមកបច្ចេកទៅវាមានច្រើនផ្នែកវាមានច្រើន position អញ្ចឹងនៅក្នុងហ្នឹងគឺគេសិតអាសាញមានថាអាសាញនៅក្នុង block title មួយមួយ block title ហ្នឹងគឺចង់និយាយថាមកកតុះដែលយើងប្រើភាសាបារាំងកណ្ដាលថាកតុះហ្នឹងគឺមក block ហ្នឹងមក paper មួយហ្នឹងគឺហ្នឹងគេអាសាញទៅលើ drawing មួយហ្នឹងហើយតកតងនឹង tag tag ហ្នឹងក៏លឿនដែរមានន័យថា
sân gì dơ cu tờ sai đáy dương prao chỉ muốn đúng program và program bóng cứ ban lươn mình là về thời ca sức template năng dấu hay năng modify để lựa chọn description bằng đáy trong dự trả bằng tay dương prao chỉ muốn đúng service state năng cứ vì mình sang ta bay buôn bật tên đấy chỉ bật tên năng cứ dương trăng mới dương mơ cả lại nè đôi chỉ miền US, UK, French hay là UE, UE đang là chỉ bảo vệ của Europe hay là Dark đang bật tè. Trên template đã sophisticated quạt bàn và cao mà nó cứ xong rồi. Hay TP cứ nhóm an do sang đa bảo rằng với bảo rằng hay nhóm an modify the template style nông ca cụ thể sai đai chạy tô nông text style ấy nó cứ mơ được xong rồi. Chúng ta có thể dùng template đám dùng dùng một cái bài đối chứng mô những bản đại để dùng thưa cả cái bài lùm nôm ta bọc kê nâng màu thưa chứ lùm nôm bọc tọc luôn được có stong ta rồi bọc tay bà ràng nâng màu chứa thôi chứ stong ná ta cũng muốn một đại dương bản sân nâng nóng nâng nóng bây giờ nhóm ăn bằng 2 không cảm thấy ảnh bằng kê nâng bản tay đồng hình người dùng dùng một tí sau khi stick bầu chứng mô nâng ảnh bằng xong tờ sau khi stick bầu chứng mô nâng Revit và chương là lớn dân thua ca khu thực sai đầy chương là khu thực sai đầy nó cứ từ bầu nói cứ nhưng cô phòng xịt sân của bán trong mơ bị lơ cô bị nắng của bạn này chân ở môn đường cu thực sai đầy bàn cứ trâu cả nó bị tiêm ti ở dưỡng độ strong tam bất chân nói gạt nên nó cứ nhầm độ strong trên bị pao khẹp môi call out nhầm call out trên bị phòng bàn phòng rúa mất nữa chúng ta thì plong rùm nhưng cứ plong như thế tam phần rồi gọi như thế ground floor phần tai nhầm call nhầm hai plong trên bì nhầm hai plong trên máu bì không call out bây giờ nè cứ nhầm độ máu nhầm bàn pc one bây giờ nè pc one cứ nhầm độ sáng nhầm trong detail là đặt so cái này nhầm mùi và đặt máu nhầm thời ca section rồi biến column mùi nè cứ nhầm section PP là section 77 chẳng PP 77 mất dương right click là về mất dương cho tôi go to ví dụ bây giờ nó cứ về bằng hàng chẳng chẳng trong khổ nhóm 3 là long mơ bị lớp long section tầng on nắng nè vui mùi PP 77 nắng trong khổ nó nhóm chạm với cho nó lọc thay thao bây giờ rồi có thì tôi tới cái ai chở anh ta phải xa cật tu nó cứ chia phải xa bà ráng nhưng mà đang là dây mạch đây đây và ta dừng chặt lắng và cho tới dân ban mà và lọc mang phê dân print ai control P máu dân ai thua ca tên video về dân bàn ok ở lời đang dân chặt đang cụ thật giải đại ta cụ giải đại cụ những mày chân dân sưu tế ở đây là tìm mối dân đập bật lệch cho lờ về tới đồng bày thua ca cụ thật giải đại bán thì phí cái dân cho từ lờ structure cho từ lờ đi bá bà tập mà tức cứ dân ra xếp bỏ đi ba bây giờ này rồi shape bảo đi ba là bảo dưỡng nè chương tia ra dưỡng như pra bảo phết ôi shape ôi bảo dưỡng nè xếp dư bảo dưỡng nè chương dưỡng vô về máu dưỡng còn tại dưỡng vô màu màu rôn một lần nâng tức vì nâng chập ô tôm thích ở dưỡng tàm ở đâu tại dưỡng trong bản tự tạo tự đảo nè hay nó có nông nâng cư về miền current plan current plan work plan nâng mà thật vô ca tạm tạo phong ở dưỡng nâng hay tí phí cư parallel là việc strop mình tập perpendicular đây mình bằng lớn nhưng là việc cày cái việc trên việc section mình trên khi chụp crop đại và tay bắt đầu chết vì mơ khơi chia lẽ là nằm ok tầm mà tức cứ dân thử thua cá cày ở lứa tia tha nhưng thả đại nhưng mà pay lý ở lứa tí muối cứ nhưng thả đại nhưng mà pay lý hay còn lại nếu tiện tu nâng lẹp lên và dân một dân purple fee rồi còn tay nó dựa đọc do tập ram gặp bán này mình ra giờ ở bên lẹp lẹn để tập máu dương thưa ca cũng nó từ lớn spacing mà dương mạng small spacing là lớn kia thay nhầm vô pay lý spacing mà tập là hay nhầm inter môi máu hay nhầm sạch lại lớn về tạm đó bà chân bàn khu thực dạy đầy đằng ạ hay phô ní vư vị chân astral từ lớn giả mạng bạc đầy bỏ sân dương nhầm vô giả mạng xếng mà pay pram ghi đường chân phô xếng đầy chẳng cả lại nâng tiện tôn ca sách style bởi dương tỷ hay style cứ nhầm độ strong chánh máu vì style bỏ sau vì stick được nè có to mới tiện ưu tiên hai lấy nhầm trong và cao bên trước dương ảnh cao mười tiền máu cứ dương châu đi nâng
cho structure cho reinforcement bây giờ mà hay dùng cho phần là bây giờ này ok là nâng nhung cu tờ sai đại cái lại nè lỡ tia ra giờ ai cu chập bị kem này ba này trong mà thay dùng cu ai chỉ cái này ba này ok thì mối thì phí cứ cái lại nâng vi vi chọn layer trong dùng ai arrow key nè scroll về up tới và to thì máu cứ dùng đồng ta về phần này dùng đặt spacing như kia lỡ tia ra anh về mặt tắc là được như chọn và thay giảm mạnh được như chúng dùng bảy máu trong một sân dùng với offset đo cover bởi dùng dùng ai thưa ca modify được về bàn cứ dùng escape với mũi mắt lại được về máu dùng bên này sinh nhà này sinh nhà nó dùng ai tiền dùng kẻ bán chỗ không có bàn chúng dùng tiền như một xong rồi thả tá nó bây giờ dùng install đây bây giờ này install tới dùng của đặt được trong cây đang cài đặt install cài đặt chứng nè trò vĩnh cứ tiêm ti ở dưới nâng chọc sai đây mẹ thay thở ca vô bạc vì ca nghe sai chắc bạc mình tên mà thử tầm la ơn mấy phản mê tô na cụ đại na môn chấn dương thử đăng cho mà thật đại na thật bề mệnh tay mệnh hay thật install mấy đồng bay phơi giờ na cả đói ai ca nghe ca tham mà dưỡng tầm là ca lớn mà hay cho nên phải lý cho nên thật ca từ nó cứ chứ mê tô đó là o mối đời sầm rạp nó ca sang xong mà chưa này ok à lời nâng dương cụ thật sai đấy cái chạy ngang lời thọc ba và giờ nâng cứ dùng vô parallel hay dùng vô được nè thân thịt lỡ parallel ok tổng mắt nhóm select lời về được nè ok à lời đây nâng bờ sân trên lệp về phần nâng ta về khúc spike bờ dương ổn khi họ tha dùng vò phía nữa giá xong tốt dùng vò phía mà dùng vô à lời nế mà to cho nó đi chân về mà mát mà tắc về vận đo nâng tế cho tu tới cái ai bà cọp về thầm ta cái tu tới bà cọp nâng ai bà cọp trong đọc bì phí toàn đa khóa cái ai cái lại nâng cứ cái trời ca nâng xa nhóm ca cú bà dương lên bà dương nâng cứ là xài tạm cả design bình design và structure đây mà sân dưới structure kê vô lệp liên với hạ phục phí dân dưới tạm hạ phục phí thế mà sân dưới tạm pin đọc phí lệp thom đa bên thom ná cái dân dưới tạm nâng mạp lỡ nâng nhóm còn là xong là mọt hạ lỡ nhóm vô vì trâm tài buôn tắc được trăm tắc kèo tía trăm tắc cho trăm tắc được chụp hơi phí dân người được gọt mà anh nhầm chẳng một chảy mới nè lỡ dạy đại nâng vì hợp hay ly hay nhầm vô lệp liên ở vì cái lại nâng buôn tắc kè mà sân dưới nạ về phí vì nâng tôi phùng anh tôi phùng tôi ấy nè chân tam phết spike tầng on nó cứ nhận design cái vì cái design chân tăng cái cụ thơ gì sắc cho trò vì nhiều giờ nó cứ cái miền hai hai vậy nhưng còn là cái khác nhưng thật ca cái ba cái bờ sân chỉ cái đã lẹp về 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 có dương mình ai install các có dương thật đã require mình là snap xong cả dương cua tại lạp đồ lẹp lên bàn on nhưng mình học phải trả lời sắc chơi bây giờ on chân lại nó tiêu ra lấy nhầm vô với trong tập bốn tập kể chân nhầm mấy thua cả modify từ lớp sai đại nhầm bán tí mui cứ dân ai tiền về mòn chân phê khác tiếng đây bây giờ của bạn tiền người ta vì ở straight cả tạm tự đại dân chọn bán đi mua nó các bạn nhưng trong của bạn cả chân đồng bay thua cả cái phải nghe xua cứ tí mũi dân sạch lượt đại nhân tớ tạo có dân cho phê đại định sạch bây giờ nặng và định sạch bây giờ nâng máu thì phí cứ dân sạch lượt về mà ở đây nó sân diện và vãi phần nặng lấy nhân vô cái buồn tặng ngoài buồn tặng nè chân về dương chậm mũi trong tăng cao các bạn nè đây vậy ok tập mới dương sẽ lại trong pin mất âm vị comment nó không nông advanced sing autocad thông nào sing nó comment nó không nông revit sing nâng chỉ default là bỏ program chân dương phải level mất ok level mất dùng bàn thôi ok và tập mặt tiền lời nâng dương cua tờ sai đáy tam tự đáy cây nâng plan và dương nâng lấy thành không được cái dương cua mới dương nặng với phần thân thì là dương mà ok dừng và hạ sở nó nè tập máu dừng mua về cho khổ một cái và arrow key mất nè rùa lớn arrow key máu dừng đồ spacing với lâu tha mà tắt lại được cái cho tắt lại được cái dừng escape mười máu dừng lại đồng tức là máu dừng nhé sở nhà đó dừng còn vô một cây mà khổ máu vì chọc auto định toàn đoàn cho nên cái tại vì chọc ở dừng khổ mình thì chẳng là lưu hay khổ nó cứ vì symmetry một cái toàn đoàn
resource song khác như ta chúng thử đặt đây mình làm tiếp ra về bật chè chúng đã bật chè này cái này nhưng mà bàn được đại chứ mình làm làm tiếp ok ok nó dừng bật đi về máu mà small spacing bây giờ nó dừng vô về mặt tất cả các bạn và tạo mặt tiếp nhóm thơ ca cài prai tờ lờ đi tăng tiền với máu và tiền với máu ok cái nhóm 3 này và tập 3 nắng đầy nắng ba chìa vì học đọc khổ mày chứ nằm bay thơ ca cài prai bán nhưng mà mơ tự đa lại đi vậy dừng đọc bật lệnh về nó và nhẹ ấy là nè chẳng lại nắng cứ dương cho màu sợi dẫn đài vĩnh tập nó dừng ao đầm lại về nó thả về buồn tắc và buồn tắc đi phải buồn tắc tập nó dừng mù về đồng vĩ cái khác phải cầm bắn lươn nè nè dừng phải cầm bắn tới dừng ảnh dừng phải cầm bắn đỏ ok cái này ní nhỏ ban bởi ấy về ở đây nè thì mặt đàm để xa ấy để xa cái này ní nhỏ ban bởi vì đài lại nè khi mà đàm cho một sân nhâm bởi vì spacing mặt tạc là vĩnh và spacing tạc là vĩnh dương hột mà mơ ní vì bình này kìa ok ok tp à đại ní vì vì đó khó vâng là vì ách tù lượng đại đại để dương bởi vì nha dương nhận ách đồng rộng về thẩm lý của bà này ở đây nè dạ yeah. Này này dừng tầm rong về tịnh mất cả ba này chân lại những dừng ảnh khi nguyên tịnh tới và lấy khi nhiều khổm tịnh tới được ok chân với tôi bấm nâng ba này sẽ smart nâng đây cũng không ba này còn ở tường là tôi thằng lớn viên của bạn install bây giờ chân lấy đi kia đi trầm ok chân dừng cua mà kháng cho anh tỷ khàng tại sao ấy và xa ta ca thức các khúc section và dưới nâng section tam AABB nâng chân còn là vì chùm rạc nha đi chân dân mơ mà nè đó ạ đây nha dân mơ tam tam section PP vì nơi gần lớn dân khơi này phải nè tập về dân phục vẹn cả đá pháo dân khơi ở đây nó chỉ cọc rõ bình vì bằng hai lạc nặng chân ngồi dân bình ok chân được không nâng bờ sân chỉ dân chọn mơ với chỉ 3D thì họ tha dân chọn mơ với chỉ 3D nhằm chỗ nhưng mà lớn lớn cho này mở được là nó mở thống mở mở thống nè tôi dùng detail đài nè để thế ở lớn nó cứ dương cho tập nạc ca thì phí cư dưỡng cụ đại tật sò cụ đại tật sò chân đại tật sò nó cư dưỡng thả về thì họ dân cho rồi lớn đi xanh cho thì mùi nhưng tờ ca cụ đại con chân nhóm scroll rô mớ mơ xếp đại con á thì vô một cụ cá ít chân dưỡng ai vô đây mà ta bạc mà chân dưỡng sẽ vô em áo tập mới dừng vô vì mirror cover ok chân tới dừng rồi tìm mũi cứ vô current plan thì biết cái dừng vô parallel to the workplace chân là nó đại co nó nhầm vô về đọc đi cho đại con đọc lý được bốn phì nhé tạo mặt tiền mà tiếp cứ dương đầu vì bởi sân về bên tầm nắng về đi cả tới dân bên về vô mỗi sáng tập trăm đứa gầy ok chân với chân riêng mình chè và chân riêng mình chân chân riêng mình chân cứ dư và dân sạch đại nắng dương bởi spacing về về một tạc lá được thời gian là tỷ hỏ
lớn dân cư đại đại bản đồ đại từ sáu nè chân tim mũi dân cư sẽ đại máu lớn nó nhân vô đại những riêng mình vô một cụ vô địa sọ ở trong cụ cho ok chân cái này đi vì miền khăn ở việt xây xây miền khnì miền thà từ sáu dưới miền ban đặc phẩm này hệ được gọi dân ban hàng khổm này thì chân dân ai thơ ca ca bài lấy dân trong cụ lớn trong cụ khổm là sao vì vậy các bạn lý đó lấy những cụ từ gió những vô nạp thằng lơ cho còn tái cái lại nâng cư dân thở ca modify về sân đầu tiên lớn đây đánh nhập vào về một hay phèm lý cho đấy không hay phèm lý và to mà tiếp cư dân thở ca modify thì lý cho được sketch thì sketch bây giờ nó máu và máu dân âm vị mù vì nó cư dân mù về cho một crown tịch và mù máu hạ ta chia con lơ đại giờ này tạo mới cứ nhung mirror về mô xuống được có mô tay đó hỏi tất cả rồi ok là bị trâu anh chân máu còn tái bay nó còn đầu và đó chân nhung môi về bắt đầu với anh pi và xin dư dư bắt đầu với anh pi bị bay mai chiếm về bà và tam phật dân thật cực và vậy những ta dân cu phải đầy nó và mát mát đầm bay ao vía xin xong xin chạy xong xin chạy thì ra lớn với mà bị buồn tật chân cái này nó dân vô buồn tật nó và dân buồn tật tập mà tiền anh ấy dân vô màn buôn tất cả lời dân vô vì vì mai tầm mỗi vì mai tầm mỗi chân về vì mai tầm mỗi bộ buôn tất về bay mẹ chân về bay mẹ rồi ai xong rồi mấy lại nữa chân dân là vô đầy năng riêng chân máu còn đi start tầm 3 bởi vì anh thấy người ta dân chạy mới tức cứ dân chạy nè chạy tầm nò dân là ta đây dân đạo và nâng dân chân đã đạo ba này về nằm bay sinh xong chạy đây và dân một tay tí tí cứ dân thử chạy từ nó ta từ nó dân khổ còn chân dân ai to dân chạy chân ta ngà hỡi dân chồng to đầy bằng khổ cả ban thứ có đồng đồng bay cùng ai về khát đầy chở cứ dân nuôi miếng hai mà mai tuyệt tận thì ra bay mai còn mồi cho bay mai còn mồi chân đại buồn mệt buồn mái chạy vậy là đọc phí tới bàn và mặt con về ai pra pra ngay khỏi bà chẳng dương sửa chẳng đi ok chẳng đi nhưng đã cầm nó chia chẳng nổn đào một tia ta cả lại nâng nhưng đã vì fixed number nhưng đã bị buồn đám và to mà tức cư nhưng mà mirror vì á chẳng mặt hàng tức bị buồn đám được liền và tạo mà khẳng đi khẳng đi cứ đôi khẩn ý nhầm vô riêng về đôi khẩn ý nhầm vô ba riêng đó anh nhầm cục lớn lắm vô về bậc thầy lý anh phải trăm phải trăm phí modify khẩn ý đó thì phí nhầm mũ moving anh ấy vừa vài viết nhưng vô bay mà cầm mũi bay mà cầm mũi nhưng mirror vậy lục đi chào ok vài ní buôn tật xuân trực bốn và bài này nhận đăng tàu vía vậy
Okay. Nó nhầm ok là về máu chúng của bạn nhắn đánh nếu nhầm nào về chúng mình đã bày đảo và mắt nhầm mirror về bày đảo một cái ok trong bị tranh bên chắc này và trên bằng chân anh ấy bị error tích dương cho mò lục bị trào với tổng màu dân đặt đại con à lỡ nó dân cu nó không đi tầng oa mòn bà đại con chân dân châu rồi lời về ri bá hay dân rộp một cái đại con là dân bà bà mình rồi này lại đọc lì giờ này chân dân vô về thật bình thích lờ bây giờ người bà chân dân thay bên thích thế rồi khi dưỡng ở chỗ nông tỷ tên luộc về thì tổng mất tiền còn lại nâng nhâm tập bốn co rồi so tập bốn nhâm thảo về mặt tật cả lá và tỏ bị nhâm với nhâm thảo về tật về tờ cho nó dương nó ca về bán lại về nó scroll về đó vật thứ nâng của bài nhâm của mà bài nhâm của mà bài mà tờ ok bây mai mình phải dùng cho bây cho những phần của những xôn chất bấy Việt Nam bây mai mình phải có những xôn chất bấy Việt Nam mà đi tận ok chứng nhận vọt mất ta về tôn nặng ở và tôn nặng dân ai đảo về và nặng tận ok chứng dân đạt đo lưu nâng tàn đo à lỡ nó nhâm đạo về một tắc cả là mỗi hơi như riêng chân chân khả lý có phải chân mà đài chân khả lý dân mua về cho nông tin tới về khá dân khơi cu dân dù còn tay là về là dân cu với ban mặt sò hay tờ sò xây xây về đôi khả nìa chân dân bảy trăm bảy cu về là hồ tế dân copy chỉ cổ mình chẳng nhưng bằng hai nhưng không mê riêng cái đó để tôi chỉ muốn cả copy chỉ cổ rộng và nó đã cho tổng thấy dân mơ lăng và dân nó trên chỉ suy đi tàn đòn lại đi mình phản hàn thì giờ dọc lòng là cái error này tính bây giờ section chọn basement là cái dân vô chọn khó mà tại vậy chúng ta dùng cho dọc basement làm một chọn basement như vậy chúng về chọn basement này, phần tái nhưng call anh trên vị chọn ground floor, đọc nhưng người của tôi nhưng sống, à bây giờ phòng cũ này cứ đọc pram chân do tờ so đường pram pram tạm tạm tờ so này, as đọc pram chúng nhóm call out cái này nâng dân mơ khơi như thế tạm bất dân call out cho anh bệnh cho anh nâng mơ khơi như thế cho anh ground floor là xa tại dân đọc strong way trên khóc cho anh chẳng đọc về sai đây mà bị mơ khơi như thế lại nâng chứ chẳng lại là ba nhà đấy dân ngạch detail về chỉ là cái nào thà, ao về chương trình section vậy, chương lại nó dân ao dimension về vậy, chương dân cho đập khởi về máu, và cho đập khởi về dân ao nghĩ dimension nào về vậy, chương tim môi, chương chập chương bị kẹt đứt mà, thì tí chương chập chương bị lái mà, thì mấy,
ຈັບຈັ່ງປີນີ້ຫມໍຄະນາຈັ່ງນໍາໄປເກສໄວຖືການງານຄົນສາຍກາດຈັ່ງນະຈັ່ງດໍາໄລການອ້າຍໄດ້ມັນສົນມາເຈືອນັ້ນຄືເຈືອນຖືດັ່ງຖ້າອ້າຍນັ້ນກໍບໍ່ຕ້ອງຖືອີ່ເກອ້າຍຕຶກຕາເກຖືການອັດ thiệt nâng cả đà nó dương ai tiên cái kinh khả được mà style thực tế đồng bày mơ là mình sẽ đứng khờ dừng con click cái bàn này dừng chạy vì chọn nó hoàn này thì bốn tí với dương ai tiên người định nó kiệt phật để khá vì kiệt phết rồi dương cặp về cao lên tỉnh tỉnh tận để sao dương chập thiệt rồi dương đầu dương khám thấy dương ai chập đều về từ tới dương chập ok tới dân ban tận hai dân ai cho description of here màu tờ sai đại ao giờ before là nghe tờ sai đại năng bệnh mà nhớ đó ok lời năng dân tập một cái cho là về máu dân cho tờ lớp về tờ sophistic enforcement hay dân assign version assign nhà trò về tờ dân gặp phong học cú nó cứ nó nóng hay tập rằng bây giờ đi theo pc one bây giờ hay dân ok là về dân thì tí cứ dân set marks mình thao những năm bảy mươi dương cứ dương start trên pi lệch mùi rồi còn bớt sân chỉ dương trong start trên pi lệch mà rồi các bạn lên một phone các bạn là phần tay increment increment đo mức rồi mà đo dương tử nhưng cái lại nó nhầm ọt ọt về thế nhầm rồi lòng mùi này tiện tồn nó free fabric của dương này fabric của dương nó cứ tiện tồn free cast bây giờ tiện tồn là về tổng trả strike cả rồi trả nữa nó lấy như ok là vừa tới nó nhầm assign về tập tiếp bấy cứ dương thẹt về ở về trên đặt con ấy ở về ở view dimension mà con ấy đang đó giờ chạm bài chạm với mùi mùi gặp mà đã dương ở về tới view năng auto select ở dương tạm đó chân lại nó dương cay bên tiếp nó trên chỉ vừa thì khó đã chỉ horizontal lên tới và chân dương còn là mù thôi mấy ở về trong thì trang là dương chọn bàn tới và và tao mà tiếp position định bán lệnh bảy chân tay vừa vừa nó lịch bảy lịch gì dân mua bên tịch tớ dân trong sợi sợi anh mong khó luôn cái này nó cho lên đoạn từ nó dùng scroll cái này mua vô là bà tổng mặt tiếp là này dùng mua mà đi mà mua mà
Đại con một chứng đại con đồ mẹ con một chứng mà được khí anh ấy được khí anh dương anh cho trả lời thay của dương đó nhưng rất là dương đàn đó bà chạy mà dừng á chân mình dừng á mua người tới dừng chập tháng của bà này là vậy chẳng chập cái đầu anh ấy dừng bị trâu cái của bà này bị trâu không liền chết á và tia ra lớn à mua chuối mua đàm mà lớn mua với một kiện tịnh anh ấy bên chạy anh ấy bên chạy vậy anh ấy là kháng hàng đàm chân dừng hay modify là về nó dừng vô vì rải vô vì lệ bình mình nè đồ nó đã lệ bình ok và mới dừng bồn về nó và si tem mùi khi tàn đỏ và trong mà đã bảy bảy ok và mà tiếc là lý chắc các bạn rồi có dừng mùi là người lên chắc các bạn lấy dương hãy đồ với bán đã việc hàng làm mình làm mình nó chúng dùng mua và đại diện một kiện hình bản ra chúng ta mua và mang dùng mua và ok được khi anh ấy cứ dương đồ mà horizontal dương vĩnh tạo máu này dùng mũ ạp người ta dùng scroll down một tí nữa chọn cái này slump click đó mới chọn này
dương cung phần nâng tới ban bà ban thật chia sẻ sai đây ấy và dương trong ban về chữ 3D dương ai và dù option về chữ 3D ở tia ra dương trong ban thay 3D mới được cho không nâng chẳng dương ai cho giờ mình cho từ lời lòng precision đó thì mình sẽ lệnh mơ cái 3D cái này nè nè lòng này nè chọn select tới cái error mới nè chẳng dùng select element tạm đó dùng crop nè dùng cho lại nếu dùng phải thu nè không phải mơ cái 3D cái này lại này vì chụp nhóm cài để tôn nhóm team plan này chẳng tôi bị error một chấm bốn chấm xử lý ở dưới một tất là sơ sài này tập tay một tất ai xong rồi lại đó chấm bờ trong lòng mình hiện có những mình hay về được biết modify được là xử lý những tàng đó chẳng trong lòng mình đến dưới mình hay cần được thu đi vào đây cả sao tại vì chụp team plan chẳng ai chẳng cùng ai cả video đóng quen biết của bạn nó càng quen mới trong dân ngoan tầm lần chân bật tập mà trong khối để dân chọn bàn nó cứ tiện tôn chùm môi nâng bên basket dù bây giờ bên basket dù nó không bên basket dù bây giờ nó cứ vì mình bay option vì mình bay để mình bằng hán cứ cho lại scan dù bây giờ nó cứ tìm mối dân ai generate by browser bây giờ có thể của phát đọc phí ở bì thì phí cứ word vì phụ trang chìa word vì trên chữ vớt hay dân sật thêm sật vào vớt bàn lâu tiên ra nhóm vô vớt nông vớt nó nhằm vỡ ra ưu tổ rộ tìm tạm ở nhóm bàn bạc cả thêm sật thầm ấy cứ sophistic schedule thêm sật c c c a c then equal to smart beta civil engineering cambodia bây giờ này và tổng hóa dân ok là về đó hay tư dân select tờ lớn schedule tạm đó bất tạo bị cast lệnh lên schedule năng viên đường trên red mua ở dưới này vì thả error và tại đây cái này dùng lệnh về máu tạo máu viên đường hai thì Microsoft Office bây giờ ngoài được và trên trên Microsoft Office họ dùng tài đó và chân được nông nắng cứ dùng set style bây giờ nữa và tập ram cũng tiện thôi nên rồi mà dưỡng thì nhầm ra đây của phần khác của phần hợp lý của phần thay lý phải cảm thấy tốt trong nhầm ra ra nó cứ chân luôn của mùa rồi học sắp của mối kilogram này bên bà dân tránh máu cứ riêng chẳng chân với phép sai dân tuyệt miền Nam và sân dân cụ đại đọc lý chân luôn ta nâng mặt đám với bên bà vài bằng này sẽ bởi dưỡng lịch cô lên bằng này tấm máu sai A bằng này sai B bằng này sai này và bên là bằng 2 sai tầm ở dưỡng cấp sai ở dưới tầng đó. Giống như bởi sai dân mơ đi ấp vô là sai A, B, C đó là ná dân mạnh mới dân khoa ta ta lại lên lớn xem mà bây giờ được gọi image bởi dân tờ hay trong hồi nó cứ được tôn hụt bởi dân này có vậy hụt bởi dân này và chân bởi tôm là tướng và riêng đại dân cuộc mà nó và vì chân mà tầng o anh ấy về trên là châu tập bò tí pi bàn tay tập bò tí pi nó gần miền tiệm tung chùm môi nâng sai đây bây giờ chân dân ai được bị chào từ anh đang về thi sa ti môi về thi sa ti pi nó cứ dân ai ao về trên được nông ô anh văn tạm đòn chân dân ai hiện được tập hợp về máu thì là trên châu về trên châu là sinh thiên bây giờ những máu cho sket chúa hay dân được tập hợp của đi về và rồi với hai dân được từ xa điều xa về mọi dân insert về màu đi trên và vị trên mà chơi vậy cho anh đi vị trên chơi một file này trong khối này bl p bl gì nữa cứ bằng hai
ចឹងសូមអរគុណក្នុងការតាមដានវីដេអូក្នុង channel របស់ Civil Engineering Cambodia បាទ